Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, kali ini saya sedang melihat Mas Anwar membersihkan kebunnya teman-teman dengan mesin rumput. Dan saat ini saya sedang libur panen, jadinya melihat Mas Anwar membasmi gulma teman-teman. Oke Mas Anwar, ini berapa hektar kebun sawitnya? Ini kebun punya Bapak Mas Ahlul, luasnya 2 hektar. Ini Mas Anwar sudah selesai belum ini nebasnya nih setelah ini? Ini nebasnya hampir selesai Mas Ahlul, sekitar 10 batang lagi lah. Oke teman-teman, jangan kemana-mana, nanti kita akan belajar cara membasmi gulma dari Mas Anwar. Yuk. Oke teman-teman, ini adalah hasilnya yang telah dibasmi oleh Mas Anwar. Oke teman-teman, kita telah selesai membasmi gulmanya. Ini Mas Anwar teman-teman, yang telah menyelesaikan 2 hektar kapling dalam seminggu teman-teman, karena ya dia juga panen. Oke teman-teman, terima kasih telah menyaksikan video ini. Sampai jumpa. Dadah, jangan lupa subscribe ya.